Uddissa dhammapadissa pavanāya mahātappo dhammo uppajjanti hetupaccayā hetuyā pissa. Tadanena mahātappo hetukaṃ dhammapadissa. Na tadanena mahātappo hetuko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Tadanena mahātappo hetukaṃ dhammapadissa. Na tadanena mahātappo hetuko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā pavanāya mahātappo hetukaṃ dhammapadissa. Na pavanāya mahātappo hetuko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Pavanāya mahātappo hetukaṃ dhammapadissa. Na pavanāya mahātappo hetuko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Dvitakkaṃ dhammapadissa. Na dvitakko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Avitakkaṃ dhammapadissa. Na avitakko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Dvisayo dhammapadissa. Na dvisayo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Avisayo dhammapadissa. Na avisayo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Tapatikaṃ dhammapadissa. Na tapatiko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Apatikaṃ dhammapadissa. Na apatiko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Pītisahagataṃ dhammapadissa. Na pītisahagato dhammo uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Na pītisahagataṃ dhammapadissa. Na pītisahagato dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Dukkhasahagataṃ dhammapadissa. Na dukkhasahagato dhammo uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Na dukkhasahagataṃ dhammapadissa. Na dukkhasahagato dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Upekkhāsahagataṃ dhammapadissa. Na upekkhāsahagato dhammo uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Na upekkhāsahagataṃ dhammapadissa. Na upekkhāsahagato dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Kāmāvacayo dhammapadissa. Na kāmāvacayo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Na kāmāvacayaṃ dhammapadissa. Na kāmāvacayo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Rūpāvacakaṃ dhammapadissa. Na rūpāvacayo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Na rūpāvacayaṃ dhammapadissa. Na rūpāvacayo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Dhammo uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Na rūpāvacayaṃ dhammapadissa. Na rūpāvacayo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Arūpāvacayassa na rūpāvacayassa dhammapadissa. Na rūpāvacayo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā pissa. Pariyāpannaṃ dhammapadissa. Na pariyāpanno dhammo uppajjanti hetupaccayā. Pariyāpannaṃ dhammapadissa. Na pariyāpanno dhammo uppajjanti hetupaccayā. Apariyāpannaṃ dhammapadissa. Na pariyāpanno dhammo uppajjanti hetupaccayā. Apariyāpannaṃ dhammapadissa. Na pariyāpanno dhammo uppajjanti hetupaccayā. Pariyāpannassa apariyāpannassa dhammapadissa. Na apariyāpanno dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā pissa. Niyyānikaṃ dhammapadissa. Niyyāniko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Aniyyānikaṃ dhammapadissa. Na niyyāniko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Niyyānikassa aniyyānikassa dhammapadissa. Na niyyāniko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā pissa. Niyataṃ dhammapadissa. Na niyato dhammo uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Aniyataṃ dhammapaṭicca, na niyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Niyatañca aniyatassa dhammapaṭicca, na niyato dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyāpecca. Tathūparaṭṭhā dhammapaṭicca, na anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuttaraṃ dhammapaṭicca, na anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuttaraṃ dhammapaṭicca, na anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuttaraṃ dhammapaṭicca, na anuttaro ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Tathūparaṭṭhassa anuttarassa dhammapaṭicca, na anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyāpecca. Taraṇā dhammapaṭicca, na taraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Taraṇā dhammapaṭicca, na ataraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Taraṇā dhammapaṭicca, na ataraṇo ca na ataraṇo ca dhammā uppajjati hetupaccayā. Ataraṇā dhammapaṭicca, na ataraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Taraṇassa ataraṇassa dhammapaṭicca, na ataraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyāpecca. Ārammaṇe dve, avigate pecca. Taraṇā dhammapaṭicca, na ataraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Ataraṇā dhammapaṭicca, na ataraṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā, na hetuyā dve, na ārammaṇe tīṇi, na vigate tīṇi. Taraṇo dhammo na ataraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Taraṇo dhammo na ataraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Taraṇo dhammo na ataraṇassa na ataraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Ataraṇo dhammo na ataraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Taraṇo dhammo na ataraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Taraṇo dhammo na ataraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā cattāri, ārammaṇe cattāri, adhipatiyā pecca, anantare cattāri, avigate satta. Taraṇo dhammo na ataraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Passajātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Taraṇo dhammo na ataraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Na hetuyā satta, na ārammaṇe satta, na adhipatiyā satta, na anantare satta, na vigate cattāri. Hetupaccayā, na ārammaṇe cattāri, na hetuyā paccayā, ārammaṇe cattāri. Hetukusalassa dhammapaṭicca, na hetunakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetukusalā dhammapaṭicca, na hetunakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetukusalā dhammapaṭicca, na hetukusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā tīṇi, adhipatiyā tīṇi, avigate tīṇi. Hetukusalo dhammo, na hetunakusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetukusalo dhammo, na hetussa nakusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Na hetukusalo dhammo, na hetussa nakusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Hetukusalo ca na hetukusalo ca dhammo, na hetussa nakusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, avigate tīṇi. Hetuṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetunakusalo dhammo uppajjati. uppajjanti hetupaccayā. Na hetuṃ akusalaṃ dhammaṃ parissa, na hetuṃ na akusalo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuṃ akusalañca, na hetuṃ akusalañca dhammaṃ parissa, na hetuṃ na akusalo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Vipariyādīni, avigatādīni, avigatādīni. Hetuṃ akusalo dhammo, na hetussa na akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuṃ akusalo dhammo, na hetussa na hetuṃ akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Na hetuṃ akusalo dhammo, na na hetussa na akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Hetuṃ akusalo ca, na hetuṃ akusalo ca dhammā, na hetussa na akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe nava, adhipatiyā ekaṃ, avigate ekaṃ. Na hetuṃ abyākataṃ dhammaṃ parissa, na na hetuṃ na abyākato dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ parissa, na hetuṃ na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjanti hetupaccayā. Na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ parissa, na hetuṃ na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttañca, na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttañca dhammaṃ parissa, na hetuṃ na sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, avigate tīṇi. Hetuṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ parissa, na hetuṃ na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ parissa, na hetuṃ na adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ vipākadhammaṃ parissa, na hetuṃ na vipāko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ vipākadhammadhammaṃ parissa, na hetuṃ na vipākadhammadhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ nevavipākanavipākadhammadhammaṃ parissa, na hetuṃ na nevavipākanavipākadhammadhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ upadāniyyaṃ dhammaṃ parissa, hetuṃ na upadānidupādāniyyo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ anupādidupādāniyyaṃ dhammaṃ parissa, na na hetuṃ anupādidupādāniyyo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuṃ anupādinupādiniyyaṃ dhammaṃ parissa, na hetuṃ na anupādinupādiniyyo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ saṅkiliṭṭhasaṅkileśikaṃ dhammaṃ parissa, na hetuṃ saṅkiliṭṭhasaṅkileśiko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ asaṅkiliṭṭhaasaṅkileśikaṃ dhammaṃ parissa, na na hetuṃ na asaṅkiliṭṭhaasaṅkileśiko dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ asaṅkiliṭṭhaasaṅkileśikaṃ dhammaṃ parissa, Na hetunā asaṃkilesā asaṃkilesī kho dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ savitakka savicāra dhammaṃ paricca. Na hetunā savitakka savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Na hetuṃ avitakka avicāra dhammaṃ paricca. Na hetunā avitakka avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ pītisahagataṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ sukhasahagataṃ dhammaṃ paricca. Na hetu sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Na hetunā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ dassanena pahātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā dassanena pahātabbe hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ bhāvanāya pahātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā bhāvanāya pahātabbe hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbe hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ. Hetuṃ āsayagāmiṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā āsayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ apacayagāmiṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā apacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Na hetuṃ neva apacayagāmiṃ pacayagāmiṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā neva pacayagāminā pacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ sakaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā sako dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ asakaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā asako dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Na hetuṃ neva sakena sakaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā neva sakena na sako dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Na hetuṃ parittaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ maggagataṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā maggagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ appamāṇaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā appamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tine. Hetuṃ parittaṃ dhammaṃ paricca. Na hetunā parittaṃ dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ mahaggatā dhammaṃ paricca. Na hetunā mahākāramaṇo dhammo uppajjati hetupaccayāti ne. Hetuṃ appamāṇārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā appamāṇārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti ne. Hetuhīnaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā hīno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti ne. Ahetuṃ pacchimaṃ dhammaṃ paccayā. Na nāhetunā pacchimo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti ne. Hetuṃ paṇītaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā paṇīto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti ne. Hetuṃ pacchimaniyataṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā pacchimaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā hetutapaṭiyattaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā tapaṭiyato dhammo uppajjati hetupaccayāti ne. Na hetuṃ aniyataṃ dhammaṃ paṭicca. Na nāhetunā aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti ne. Hetuṃ maggārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā maggārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayāti ne. Hetuṃ maggahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā maggahetuko dhammo uppajjati hetupaccayāti ne. Hetuṃ maggādhipati dhammaṃ paṭicca. Na hetunā maggādhipati dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti ne. Hetuṃ anuppannā dhammā. Na hetutā na anuppannatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇena vā adhipatiyā upapanatiyena vā hetuṃ uppādī dhammo. Na hetutā na uppāditā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇena vā hetuṃ atīto dhammo. Na hetutā na atītatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇena vā hetuṃ anāgato dhammo. Na hetutā na anāgatatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇena vā hetuṃ atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā atītārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti ne. Hetuṃ anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā anāgatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti ne. Hetuṃ paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti ne. Hetuṃ ajjhattārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā ajjhattārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāti ne. Na hetu dassanāppaṭigho dhammo. Na nāhetutā dassanāppaṭighātā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu dassanāppaṭigho dhammo. Na hetutā na dassanāppaṭighātassa. Na nāhetutā na dassanāppaṭighātassa dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Adhipati adhipatiyā upanissāya purejāte atthiyā avigate tīṇi. Na hetu anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ avigate ekaṃ. Hetu anidassanāppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunā anidassanāsappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu anidassanāppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetu anidassanā appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetu anidassanā appaṭighañca na hetu anidassanena appaṭighañca dhammaṃ paricchassa. Na hetu anidassanena appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Sahetukaṃ akusalaṃ dhammaṃ paricchassa. Na sahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ sahetukaṃ akusalaṃ dhammaṃ paricchassa. Na sahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi ahetukaṃ abyākataṃ dhammaṃ paricchassa. Na hetuko na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ hetusampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paricchassa. Na hetusampayutto na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ hetusampayuttaṃ akusalaṃ dhammaṃ paricchassa. Na hetusampayutto na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi hetuvippayuttaṃ abyākataṃ dhammaṃ paricchassa. Na hetuvippayutto na abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ hetuceva sahetuko ca kusalo dhammo na hetuceva na ahetukassa ca na kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuceva sahetuko ca kusalo dhammo na ahetukassa ceva na naceva hetukassa na kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuceva sahetuko ca kusalo dhammo na hetukassa ceva na ahetukassa ca na kusalassa ca na ahetukassa ceva na nasahetukassa na kusalassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahetuko ceva na sahetukusalo dhammo na hetukassa ceva na nasahetukassa na kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahetuko ceva na sahetukusalo dhammo na hetukassa ceva na ahetukassa ca na kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahetuko ceva na sahetukusalo dhammo na hetukassa ceva na ahetukassa ca na kusalassa ca na ahetukassa ceva na nasahetukassa na kusalassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuceva sahetuko kusalo ca sahetuko ceva na sahetukusalo ca dhammo na hetukassa ceva na ahetukassa na kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuceva sahetuko kusalo ca sahetuko ceva na sahetukusalo ca dhammo na ahetukassa ceva na nasahetukassa na kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuceva sahetuko kusalo ca sahetuko ceva na sahetukusalo ca dhammo na hetukassa ceva na ahetukassa na kusalassa ca na ahetukassa ceva na nahetukassa na kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇena vā hetuceva sahetuko ca akusalo dhammo na hetukassa ceva na ahetukassa na ahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuceva sahetuko abyākato dhammo na hetukassa ceva na ahetukassa na abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayo. sammappaccayena paccayo. Na hetu, na hetuṃ sahetukaṃ kusalaṃ dhammaṃ parissa, na hetu nākāraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuyā ekaṃ, na hetuṃ sahetukaṃ akusalaṃ dhammaṃ parissa, na hetu nākusalo dhammo uppajjati.